Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 525. Aji laga povitra kitab puribole tu Ukil Khan, chapters 1 and 2. Ukil Khan chapter 1. Judah aru Simeon jati khan Adonai Bezek loise. Itya Joshua mura piche enika hoise, tate Israel laga bacha khan utu malik ke hudise, koise, "Kun poila ami khan nimite uthi kena Canaan jati khan ulta jabo, tai khan logote lorai kuribole?" Aru utu malik koise, "Judah uthi kena jabo. Sabi, ami utu jaga tai hat te dise." Aru Judah nijor bhai Simeon ke koise, "Uthi kena ami logote ami laga bachi te ahibi, titia ami khan utu Canaan jati khan logote lorai kuribo paribo. Aru ami enika nisina apuni logote apuni laga bachi te jabo." Etu pura Simeon tai logote jaise. Aru Judah uthi kena jaise, aru utu malik Canaan jati khan ke aru Perizzite jati khan ke tai khan hat te dise. Aru tai khan Bezek te tai khan laga 10,000 manu khan ke muraise. Aru tai khan Bezek te Adonai Bezek ke paise, aru tai khan tai logote lorai kurise, aru tai khan Canaan jati khan ke aru Perizzite jati khan ke murai dise. Hoile bi Adonai Bezek polaise, aru tai khan tai ke khitaise, aru tai ke thurise, aru tai laga hat laga dangor anguli khan aru theng laga dangor anguli khan katise. Aru Adonai Bezek koise, "Tin bar bis aru 10ta raja khan nijor hat laga dangor anguli khan aru nijor theng laga dangor anguli khan kati kene ami laga table niche niche kha lua joma kore, jinika ami kurise, enika Ishwar ami ke kurise." Aru tai khan tai ke Jerusalem te anise, aru tate tai murise. Judah jati Jerusalem aru Hebron loise. Itya Judah laga bacha khan Jerusalem logote lorai kurise, aru etu loise, aru etu ke dao para marise, aru utu town te jui lagai dise. Aru piche Judah laga bacha khan niche jaise, utu Canaan jati khan logote lorai kuribole, jun khan bahar te thaki ase, aru dakshin te, aru bahar niche te. Aru Judah utu Canaan jati khan ulta jaise, jun khan Hebron te thaki ase. Itya puila Hebron laga naam asile Kirjat Arba. Aru tai khan muraise Sheshai aru Ahiman aru Talmai. Othniel Debir laga town loise. Aru tate pura tai Debir te thakia khan ulta jaise. Aru puila Debir laga naam asile Kirjat Sepher. Aru Caleb koise, "Tai jun Kirjat Sepher ke maribo aru etu lobo, tai ke ami laga chukuri Aksa dibo maiki kuribole." Aru Kenaz laga chukura Othniel, Caleb laga chutu bhai, etu loise, aru tai tai ke chukuri Aksa dise maiki hobole. Aru enika hoise, jitia tai ahise tai osor te, titia tai tai ke hilaise, tai baba pura ekta kheti mangibole. Aru tai nijor gadha pura ulaise, aru Caleb tai ke koise, "Apuni ki lagi ase?" Aru tai koise tai ke, "Ami ke ekta asis dibi, kile koile apuni ami ke ekta dakshin jaga dise. Ami ke pani laga dhara khan ke bi dibi." Aru Caleb tai ke upor dhara khan aru niche dhara khan dise. Judah aru Benjamin jati khan laga jitia khan. Aru Kenite laga bacha khan, Moses laga maiki laga baba, Judah laga bacha khan logote palm ghas khan laga town pura ulai kene Judah laga suka jungle te uthi kene jaise, ji Arad laga dakshin te ase. Aru tai khan jaise aru utu manu khan majo te thakise. Aru Judah nijor bhai Simeon logote jaise, aru tai khan utu Canaan jati khan ke muraise, jun khan Zephath te thaki ase, aru etu ke ekdum khotom kuri dise, aru utu town laga naam asile Hormah. Aru bi Judah Gaza loise, etu laga samundar kinar logote, aru Ashkelon, etu laga samundar kinar logote, aro Ekron, etu laga samundar kinar logote. Aro utu Malik Juda logote asile, aro tai bahar te thakia khan ke khetai dise. Hoile bi tai bahar niche thakia khan ke khetabo paria nai, kile koile tai khan logote loha laga ghora gari khan asile. Aro tai khan Caleb ke Hebron dise, jinika Moses koise. Aro tai tate pora Anak laga tinta chokora ke ulai dise. Aro Benjamin laga bacha khan utu Jebus jati khan ke khetai dia nai, jun khan Jerusalem te thaki ase. Hoile bi Jebus jati khan Benjamin laga bacha khan logote aji tok Jerusalem te thaki ase. Ephraim aro Manasseh jati khan Bethel luise. Aro Joseph laga ghor tai khan bi uthi kena Bethel utab jaise. Aro utu Malik tai khan logote asile. Aro Joseph laga ghor Bethel sabole pataise. Itya utu town laga nam poila Luz asile. Aro utu lukai thakia sipoi khan ekta manu ke utu town pora ulai ahia dikhise. Aro tai khan tai ke koise, "Ami khan ke dikhabi, ami khan apuni ke prarthana kuri ase. Etu town te ghusibole aro ami khan apuni ke morom dikhabo." Aro jitia tai tai khan ke utu town te ghusibole dikhaise, tai khan utu town ke dao pora marise, hoile bi tai khan utu manu ke aro tai laga sob ghor manu ke jabo dise. Aro utu manu Hittite jati khan laga jaga te jaise, aro ekta town banaise, aro etu laga nam Luz matise, je aji tok etu laga nam ase. Manu khan jun khan ke Israel jati khan pora khetai dia nai. Manasseh, Beth Shean aro etu laga town khan te thakia khan ke khetai dia nai. Taanah aro etu laga town khan ke bi nohoi, Dor aro etu laga town khan ke te thakia khan ke bi nohoi, Ibleam aro etu laga town khan te thakia khan ke bi nohoi, Megiddo aro etu laga town khan te thakia khan ke bi nohoi. Hoile bi utu Canaan jati khan utu jaga te thakise. Aro enika hoise, jitia Israel takot hoise, titia tai khan utu Canaan jati khan ke kam te lagaise, aro tai khan ke ekdum khetai dia nai. Ephraim bi utu Canaan jati khan ke khetai dia nai, jun khan Gezer te thakise. Hoile bi utu Canaan jati khan tai khan majo te Gezer tu thakise. Zebulun bi Kithron te thakia khan ke khetai dia nai, Nahalol te thakia khan ke bi nohoi. Hoile bi utu Canaan jati khan tai khan majo te thakise aro kam kuria khan hoise. Asher bi Akko te thakia khan ke khetai dia nai, Sidon te thakia khan ke bi nohoi, Ahlab te bi nohoi, Akzib te bi nohoi, Helba te bi nohoi, Aphik te bi nohoi, Rehob te bi nohoi. Hoile bi Asher jati khan utu Canaan jati khan majo te thakise. Utu jaga laga thakia khan, kile koile tai khan khetai dia nai tai khan ke. Naphtali bi Beth Shemesh te thakia khan ke khetai dia nai, Beth Anath te thakia khan ke bi nohoi. Hoile bi tai utu Canaan jati khan majo te thakise, utu jaga te thakia khan. Enika hoile bi Beth Shemesh te aro Beth Anath te thakia khan ke, thakia khan, tai khan nimite kam kuria khan hoise. Aro Amorite jati khan Dan laga bacha khan ke bahar te dikhai thakaise. Kile koile tai khan bahar niche tai khan ke ahibo dia nai. Hoile bi utu Amorite jati khan Aijalon te Heres bahar te thakibo manise. Aro Shaalbim te enika hoile bi Joseph laga ghor laga hath jitise, etu pora tai khan kam kuria khan hoise. Aro utu Amorite jati khan la kinar asile opor te Akrabbim te jabole pora, utu pathor pora aro opor te. Ukil khan chapter 2. Puchim te utu Malik laga dot, aro Gilgal pora utu Malik laga ekta dot uthi kena puchim te ahise, aro koise, "Ami apuni khan ke ek Egypt pora uthi kena ulai jabo dise, Aru apuni khan ke utu jaga te anise, ji jaga ami apuni khan baba khan osor te kosom khaise. Aru ami koise, ami ketia bi apuni khan logote ami laga khuta milai kena rakhia ke na bhangabo. Aru apuni khan itu jaga te thakia khan logote eku bi khuta namilabi. Apuni khan tai khan laga puja jaga khan niche khirabi. Hoile bi apuni khan ami laga khuta manya nai. Apuni khan kile enika kurise? Ji nimite ami bi koise, ami takhan ke apuni khan osor para na khitabo. Hoile bi takhan hobo, jinika apuni khan laga kinar te khata khan, aru takhan laga ishor khan apuni khan nimite ekta phan hobo. Aru enika hoise, jitia utu malik laga utu dot itu khuta khan Israel laga bacha khan ke koise, titia utu manu khan hala kurise aru kandise. Aru taikhan utu jaga laga nam Bochim matise, aru tate taikhan utu malik osor te kati kena puja kurise. Joshua laga muria. Aru jitia Joshua manu khan ke jabo dise, Israel laga bacha khan sob manu nijor jaga te jaise utu jaga pabole. Aru Joshua laga pura din khan manu khan utu malik ke puja kurise. Aru utu bura khan laga pura din khan jun khan Joshua piche jinda thakise, jun khan utu malik laga sob dangor kam khan saise, ji tai Israel nimite kurise. Aru Nun laga chokora Joshua utu malik laga nokor murise, 110 sal hui kene. Aru tai khan tai ke Timnath Heres te tai laga jaga laga kinar te kobor dise, Ephraim pahar te Gaash pahar laga uttar phene. Aru utu pura khandan bi tai khan baba khan osor te joma hoise. Aru tai khan piche dusra ekta khandan uthise, jun khan utu malik ke na jane. Utu kam khan bi nohoi, ji tai Israel nimite kurise. Israel utu malik ke puja kuribole bon kurise. Aru Israel laga bacha khan utu malik osor te bia kurise, aru Baalim ke puja kurise. Aru tai khan baba khan laga Ishor utu malik ke tai khan charise, jun tai khan ke Egypt jaga pura ulai anise, aru dusra ishor khan piche jaise, tai khan logote thakia utu manu khan laga ishor khan aru utu malik ke khong hobo dise. Aru tai khan utu malik ke charise aru Baal aru Ashtoreth ke puja kurise. Aru utu malik laga khong Israel nimite gorom hoise, aru tai tai khan ke bia kuria khan laga hat te dise, jun khan tai khan ke bia kurise, aru tai tai khan ke tai khan logote thakia dushman khan hat te bikiri kurise. Titia tai khan nijor dushman khan osor te ekdam khara hobo naparia hoise. Ji jaga te tai khan ulai kene jaise, utu malik laga hat tai khan ke bia kuribo nimite asile, jinika utu malik koise, aru jinika utu malik tai khan osor te kosom khaise, aru tai khan bishi diktar te asile. Enika hoile bi utu malik ukil khan uthaise, jun ulaise tai khan ke tai khan hat pura, jun khan tai khan ke bia kurise. Aru titia bi tai khan nijor ukil khan ke mania nai, hoile bi tai khan dusra ishor khan piche rendi baji kuri kene biraise, aru nije tai khan osor te nije kurise. Tai khan joldi utu rasta pura ghurise, ji rasta te tai khan baba khan biraise, utu malik laga khuta khan mani kene, hoile bi tai khan enika kuria nai. Aru jitia utu malik tai khan nimite ukil khan uthaise, titia utu malik utu ukil logote thakise, aru tai khan ke utu ukil laga pura din khan tai khan dushman khan laga hat khan pura bachaise. Kile koile utu malik mon dukh lagise, tai khan diktar te kandia nimite, tai khan nimite jun khan tai khan ke diktar dise aru tai khan ke bhoi lagibo dise. Aru enika hoise, jitia utu ukil murise, titia tai khan wapas ahise aru nijor baba khan pura bishi nije ke misa misi kurise. Dusra ishor khan ke mani kene, etu khan ke puja kuri kene, aru etu khan osor te nije ke bichi kuri kene, nije kuri kene. Tai khan nijor khushi kuribo charia nai, nijor mon tan rasta pora bi nohoi. Aru utu Malik laga khong Israel opor te gorom hoise. Aru tai koise, kile koile etu manu khan ami laga khuta milai kena rakhia te galti kurise, ji ami tai khan baba khan ke janai dise, aru ami laga khuta manya nai. Ami bi etia pura utu kunba desh tai khan osor pura nakhedabo, ji Joshua charise, jitia tai morise. Titia ami tai khan pura Israel ke janibo paribo, tai khan utu Malik laga rasta ke rakhibo tate birabo nimite. Jinika tai khan baba khan etu rakhise, na nohoi. Etu nimite utu Malik utu desh khan ke charise, tai khan ke joldi nakhedai kene. Tai etu khan Joshua laga hat te bi dia nai. Ishwar pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.